KLN channel panin ah hong muak ngei le tuni in ah sermon ngaihsut khop ding ngei le Sia Kham Khual thugenna hi in ah, ei leitung mite pen Pasian tawh i kizop tak ciangin ah ama deihna bangin ah a kigah thei, a kinungta thei pan ahihna teltakin ah hong genna ngaisuk khawm ni inla, a tawp dong ngaisuk lecin kisik lo ding hi teh, vekin ah ngaisuk khawm, tha la suk khawm ni le maw. Topa Jesu in kei pen lenggui takpi ka hi. Mikang pau in ah, "I am the true vine," ci-in ah, takpi a cih sese maw. A taktak lengguipi ka hi a cih sese pen a zuau om cihna hi ve. Bang hang a takpi ka hiam cih cih leh, Lent tung tung ciangin, February kha ciangin zong Lent sermon i piak ciangin ah Jesu Israel takpi ahihna, Jesu Adam nihna ahihna, Adam nihna ahihna khawng damsut ni in ah, ahi zongin ah Jesu Israel ahi takpi ahihna khat hong gen pak leng. Isaiah a lian 5-na na sim uh leh, Pasian in Israelte pen lenggui ding bangah a suan hi in ah, a huanah a koih hi in ah, Israelte pen Pasian a teelna hangte lakah khat pen, amau pen Pasian ompih lua ahih manin ah, nuamsa dingun, lawhcing dingun, Pasian thu sungah nuamsa mi eng peuhmah lo ding uh ahih ciangah, a kim a pam tengin Israelte a muh ciangin Pasian vangliatna mu ding uh ahih manin ah, aw, ei zong tua bang Pasian deih si hang e ci-a Pasian hong muh lawh nading uh a Israelte Pasian na teel ahi ve. Ahi hang tua bang dinga a teel, tua bang dinga sila panin a lakkhiat mite pen gah en ta ding, amah vang kilangsak dingin Pasian a lamette pen en a hong pai leh, inn lenggah ka kilamet laitak gam lenggah na na suak uh hi ci. Isaiah lian 5-na, den ciang i tawp nang sim ding ka hi ve. Tua manin bang lawh ding ka hi hiam hih ka lengguite ka sat cimit ding hi ci ve Pasian in. Tua mana Topa Jesu in ah a background a nung a mai theih nop leh, kei lenggui takpi ka hi a cih ciangin ah, Israelte Pasian vang a kilang dingte pen, mi in Pasian a muh nadingte pen in amau tavuan zo lo ahih man, tun lenggui takpi pen kei ka hi ta a, Israel thak kei ka hi ta a, kei Pasian kiang na tun nop uh a, Pasian tawh na kizop nop uh leh kei tawh nong kizop uh kul ahi ci ve Topa Jesu in. I telsiam hia? I telsiam hia ka cih ciang hong naupang bawl hong ci kei un maw, hehpihna tawh. Na telsiam kei uh leh i bang nong ci uh leh hong hilhcian nuam lai ka hih ciang. Tua mana Jesu in kei lenggui takpi, "I am the true vine," a cih pen Pasian min a muh nading, Pasian tawh kizop nading takpi pen, Pasian kiang pan gahsuan nading pen Israel hi nawn lo a, kei hi ci hi ve. Tua mana mi pawlkhat Israel ut a Judah gam a pai uh hang Jesu a neih kei uh leh vantung tun tuan lo ding uh hi ve. Israel mi takpi ahi Peter in ah sawltak na sim uh leh Jesu lo buang lampi om lo hi ci hi ve maw. Judah mipa in ah Jesu pen Pasian tawh i kizop nading, Pasian na theih nop uh leh Jesu en ding, tua dingah kei pen lenggui takpi hi ta. Ahi zongin ah gahsuak ni i cih ciangin ah na telkhel loh ding uh pen Bonhoeffer in bang gen hiam cih leh galpi nih lai-in ah Topan thupha hong piak leh February ciangin ah ken zong laibu khat hong gelh demdam sam ing in ah i Zo lai-in ah, i pawlpi ah zong nung phal uh leh, upate nung phal uh leh hong zuak ning in ah, tua takah zong ka thusutna Bonhoeffer thu themkhat hong sut kha ing in ah, galpi nih lai-in Switzerland ah Bonhoeffer in ah Judahte Hitler in a thah ding deih lo in ah a sim thamin a khakkhak leh Bonhoeffer pen kiman ahi. Bonhoeffer in PhD a zuak kum 21 ahi ve. Khangnote thang pe nuam ing ei. John Calvin in a Presbyterian pawlpi om nading, Reformed doctrine a om nading, Calvin doctrine pen a gelhkhiat a kum 27 bek hi ei. Leitung khel vilvel hi lai, 27 a. Bonhoeffer in bang gen hiam cih leh Hitler in hih pa Judahte a huh man a manin khailum ahi ve, that ahi ve. Bonhoeffer in a pen Khristian nuntakna i cih pen Jesu tawh kizom lote tungah gen zong gen vet loh ding hi. Bang hang hiam cih leh pua zo lo lelel ding uh ahih ciangah. Ahi hang a kizomte a ding hi a, a kizom lote a ding hi ci. En pen a takpi a Khristian gamtat hoih pen Jesu tawh kizom lopi in a gamtat hoih kigengen ahih ciang kipua zo lo ahi ve. Ahi hang a gamtat hoih sangin ah Jesu tawh kizop ding gen masa leng, Jesu tawh hong kizop uh henla, a kizopna hong hoih leh a gah hong hoih ding ahi ve. Tua hi ve, den a i Lai Siangtho simna gen. Kei tawh nong kizop uh leh gah na suang ding uh hi. En bang hang gah suang lo? Kizom lo hi ciangah. A kizomte in gah suang pelmawh ding ci. Tua mana i point khatna dingin ah gah suang nuamte, gah suang ding i hih leh ei hanciamna tawh gah kisuang zo lo ding a, Pasian tawh kizom mahmah peuh leng gah kisuang ding hi ci-in hong gen nuam ing. Rom a lian 1 pan 11 dong na sim uh leh, ka theihkhelh kei leh a neu 318 na na om ding in ah, tua 318 sungah guk vei bekbek gamtat ding kigen kha, a neu 6 bekbek ah. A dang khempeuh pen Pasian ei a dingah hong hihsak, hong sepsak, Pasian ei lamah pangpa, Pasian hihna vive kigen. Tua in a gen nop taktak pen Pasian it tektek, ngai tektek, tel tektek leng i gamtat ang kilangkhia tektek ding ahi e ci ei ve. En pen Pasian ngai lo, it lo i cianga amah zui dingah kipan kem lutin kal nih sung khawng pen a hi lo ding kei bangin ah, tua zawh ciang lui tano khang a khang ve van thiu ci suk leuleu Zomite a pen. Zomite graph pen na sia hi ve maw. Khalam a kem om thiu. Tua zawh ciang kal nih khit ciang khong a keu ci suk ceuceu zelin. Tua zawh ciang hi mahmah nawn kei, kem khat sai ni, thugen sam ni, thugen hong pai thiu ci to leuleu. Mi lai ca khang toto e. Ei pawl hi ci kei. A graph gelh ding leng Zomite kha level muh thadah huai mahmah ding hi. Pasian tawh kician a kizopna nei lo i hih man ei ve takpi a. Kizom hi leng gah kisuang ding Topa Jesu in hong kamciam ei ve. Kizom hi leng. Tua ahih manin ah kong challenge nop, kong to nop, Pasian tawh na kizom uh hiam? Na gamtat hoih hiam? Ei khomkhom a ding kigamtat hoih thei tek lel hi, i kitehna tawh kisai hi tua pen. Kha khat a khat vei kikhawmte tawh na kiteh uh leh bel kikhawm mun mahmah ding na hi ve vua, nipi nisim hong paite. Kha khat a nih vei khawng thungente tawh na kiteh uh leh bel midang tawh teh ding a bel hat mahmah ding na hi ve. Khat vei kong ciamnuih gen na thei lai ve tua unaute. Hi tak a gen kha lo ka hia? Kong gen sin dia, na theihsa uh leh lang sak. Gen khin maw? Gen khin maw? Tua mi buan keite. Unau nih om in ah, mi buan cih tak a buan un, beng khawng ban khawng luh un ah, gilo cih tak a gilote. A upa hong sih ciang a kuaman vui nuam lo. Ka upa nong vuisak uh, mi siangtho nong cihsak uh leh million 1 hong pia ning ci. A cih leh sia khat in ah, ken hong vuisak ning, million 1 hong pia in ci in ah. A sum deih lel ahih ciang kuan million 1 deih lo ding ci aw. Million 1 la in ah, hih ka mai-a misipa pen kihhuai cih tak a kihhuai, mi thanghuai, mi mawh hi. Ahi zongin a naupa tawh teh dingin a mi siangtho hi ci se ve. A naupa tawh teh dingin a mi siangtho. I kitehpih tawh kinga hi. Na khalam uh zong hat na kisak pian uh leh, tapidaw phungzite khawng tawh va kiteh le uh cin pen zumhuai liang ei ve. Leonard Ravenhill kici Pasian thugen khat om in ah, thanem ka kisak ciang tuapa ka ngaih hi in ah, a hang khat veivei ngai gige nuam lo kei ve. Bang hang hiam cih leh tuapa ka ngaih ciang a thu ka nget loh lam hong phawksak luai ciang a, ka thanem lam hong phawksak luai ciang a, khat veivei pen thalak nading va ngai pak zel in, to ka kisap ciang va ngai pak zel in, ngai gige, khat veivei piangthak lo bang kisak phial a om ei ve. Mah siangtho luai ciang a maw, Ravenhill pen Paul Washer i mentor pa hi, Paul Washer i pupi pa. Ang kong gen nop pen, gah na suang tawntung hiam a ci hi keng. Tapidaw takpi na hih leh gah na suan zawh loh dekdek hun zong om kha inteh. Ahi zongin Jesu tawh kizom takpi na hih leh suang pelmawh ding na hi ve. Ahi hang a primary, a basic pen Jesu tawh na kizom hiam? Kizom lopi in Khristian gamtat hoih kihilhhilh pen puakgik a kiguanguan kilel ahi ve takpi a. A siangsiang in gen leng i vek a i puak zawh mel loh tek kiguat sawmsawm hi lai ve. Ahi zongin a kizom leng, amah tawh i kizopna hoih leh i puak nuam tuam ahi ve. Amah ngai mahmah leng. Ken nung Brisbane ka pai in ah Pasian itna le ngaihna ka khen a, Zomite in kingai in, ahi zongin ah Jesu tawh kizom, ki-it in, Jesu tawh kizom taktak ten Pasian ngai hi ci ka hi ve. Zan a i gensa ahi hang gen kik leng, zan nitak kong pai lote a dingin ah, Zomite in theisiam mahmah ding hi pen, itte khempeuh pen kingai lo se hi. Nung um uh hia? Na up kei uh leh maw? Inn lam a sum na khakkhak uh pawlkhat pen e, it mahmah. A zong a gen theih ding uh awi zo lo, a maizum ding uh awi zo lo, it mahmah. Ahi hang na kiang uh a ngawm lian ding hi leh ngai lo ding na hi ve vaw. Innkuan pawlkhat zong pen a gal pan ki-it leng kithoveng zaw ve aw. Omkhawm leng kitot kisel tam, kingai mel kei lel ni na. A gal pan ki-it zaw ni ci om thei. Ahi hang Jesu na ngai ngaungau leng i theih loh kal kigamtat hoih hoih ei ve, gah hoih kisuangsuang. Amah ngai mahmah phot leng i theih loh kal hong gah khiahkhia hi. Hanciam ve, va kul zong hi lo. Amah tawh kithuah ding, kizop ding pen hi zaw hi ve, hanciam ding. Tua amah tawh i kizopna hoih photphot leh i gah suan pen hong hoih. Billy Graham hong minthan taktakna pen England a cialpi a bawl pan hong minthang hi na. Tua mah pen minthang lo lo. America khawng ah zong a thugen a ngai tam lo lo. Ang England hong pai ciang England a mi tampi in ah, England te na dangtak lua ciang thaktang minthang in tua teng pan hong zin ziahziah hi. Tua England a pai masak a siavuan khat hong piangthak ahi ve. Tua pa pen siavuan hi napi zu dawndawn khat, pawlkhat. Hih pa zong pen siavuan hi na zu dawndawn in amah le amah zong kikem lo liang a zu dawndawn hi. Billy Graham cialpi a va kihel leh hong piangthak laizang. Hong piangthak laizang in a hong pianthak tak ciang a, a nuntakna na kikhel lo ahih ciang a, a lawmten en en un lamdang sa un a, um mawh pianpian uh la um lo liang. Tua ahih ciang a en ni, en ni, hong hoih suak hiam en ni hi den kei ve, ei mi dan pian maw. Hi thei kei, hong dong nuam ing ei ci-in a, sam in hong dong ning. Tuni mi at ding in a, i mi at pen hihkhial kha ding in a, siavuanten pen na a hihkhialh ding khong na lau mahmah dan uh hi. Tua i hihkhialh ciang a, ei lungkham lo ding, i khan tek a pai ding in, heh lua kisa, sabuai bang tuan liang ding in a kihau. Tua pen mu lecin dawn lo in om takpi ding na hiam, na lungkham mahmah laitak ci ei ve. Ko zanitak kong pai lote, zanitak a ka kigen khat uh na nuih nading uh ci leuleu leng. A om lohna mun a ngawl pen ngawl takpi lo in, a tamna mun a ngawl pen ngawl lungdawk hi. Nu le pate na heh kei un la, ken khangnote na kihel ding ziang dong uh ahih ciang a, mi tawh na kihel ngei uh leh na ut muang uh a khat vei limlim na hehsak ding uh ci kei ve. Bang hang hiam cih leh mihing pen i gial taktak pen i heh laitak kilangkhia hi ve. Ahi din dian pian i sakte zong hehsak leng maw, a gial taktak hong dawk le uh pen nuai na sung na kawm a humpinel kai khat kisel hi lo maw, ei khangnote tawh ka kidot zelte uh. Ina hih pa pen ina a dotna pen nang bek om ding, kua mahmah om lo ding, nang bek hi dingin tua zu om le dawn lo takpi ding na hiam a cih leh, a lawmpan dawn kha mah ning, na gen dan a bat leh kuamah tawh om lo hi leng bel dawn kha mah ning. Ahi zongin a na theih ding a kong deih khat pen Billy Graham hong pai in a cialpi hong bawl khit kan tua hi ve, Jesu tawh kizopna hi ci. Kei bek om ngei nawn lo ding ka hih man ka khan sungah zong Jesu in hong ompih den ding ahih man dawn lo ding hing. Avila khuami Catherine thungetna ka sim in ah thupi ka sa mahmah. Thu ngen in ah se na tel uh hia tua. Hih lam pawlkhat in mat tuak, hih lamte mang lai leu cin kilawm pian. I lawm pawlkhat zong pen tuni a ciamnuih i bawl zing ciang nui pan cih khawng om thei ahih ciang hih lamte dingin a gen lai pak ni in ah. Pa Pasian aw, na tapa nung ci phei ahi ve. Maw. Father God, I thank you. Holy Spirit, I thank you. And to you too, I thank you. Ci, nang zong. Tua ahi ve Jesu in kizom a ci. Na telkhialh loh ding uh hih pen a khami zaw deuh tia ding hi lo. A hanciam zo zaw deuh tia ding hi lo. Basic Christianity tapi dong. No na kizom uh maw? Khat vei bek Topa bel kei tawh kinai ei cih na tuak kha ta uh maw? Experience tungtawn a Pasian thugen hoih kei mah, ahi zongin Lai Siangtho in a gen thu na experience kei uh leh man lo ahi ve. Tuahkhaknate tungtawn a theology bawl man lo, ahi hang Lai Siangtho in na tuah ding uh ci, Jesu tawh kizopna khong na tuah kei uh leh man lo na hi ve vua. Jesu ka hanawt maiphiat ka khan ah ka khukdin thu ka nget ciang Dallas Willard thunget copy ka hi a, Southern California professor pa, philosophy professor pan, zingsang ka thawhsim, Pasian nang hiah om maw ka ci a, ka zum ka tun ciang ka khan ah ka lut phet in ah, Pasian nang hiah om maw ka ci. Pi takpi hi. Immanuel Pasian ei ve. A gamla Pasian hi nawn lo. Eite tung nai om Pasian. Thuciam luiten gamla sa a sapsap pen uh thuciam thak ah ei sungah hong om ta e. Sen scholar khat, biakna dang teng tawh tapidaw biakna a kibang lohna bang hiam a cih leh, biakna dang teng a Pasian kiang tun sawm uh a, Khristiante biakna a Pasian uh amau sungah teng hi ci e. Pasian khai sungah hong teng. Tua zong i biakinn ah a om Pasian ahi ve, amah phawk theih nading sense nei hi leu cin. Amah tawh kituak in ah na nuntakna uh kitune hi leh, na guitar uh kitune hi leh, ei lakah om Pasian ahi ve. Topa nang hiah om maw? I thawhsim, i lupsim. Na ngaihsun ngei uh hia, vantung leitung a bawl Pasian in ah ka ihmut sung i thawh ai amah tawh i kiho ding. Lai Siangtho in ah zankim lai in tho themthum in Pasian tawh kihote ci ve maw? Amah tawh i kiho ding khong a ngaklah Pasian a nei hi zen hi ve hang aw. Biakna dangte na eng uh tam thei keng. Ken bel ei mahmah hampha sa ing. I gingat, i gingat loh ci lo a, hun nong piak nop nak leh khalam na kip mah uh. Why I am not a Christian cih khong hong gelh ding ahi a. Billy Graham in a etteh thugenpa hi in ah, Billy Graham pattah ahi ve hi pan. Mi 60,000 mai a thu a gen lai a, mi a counseling ding a Billy Graham zang zel ahi ve hi pan. Ahi hang a, mi tuamtuam tawh kimu in ah, liberal sanginn khat ah a va kah leh, na ka sak mahmah pen, kei zong ka sanggamte khat liberal sanginn ah ka va kahsak uh leh Pasian um lo ang kaikhia ve, Lai Siangtho sanginn ah. Liberal te zong lauhuai mahmah. Hih pa zong Charles Templeton zong liberal te sanginn ah va kah kha. Charles Templeton zong tuate lakah va kah leh Pasian a up nang buai. Thu hong gen nawn lo, Pasian na hong sem nawn lo, Khristian ka hih loh hang cih laibu khawng hong gelh e. Ahi hang a sih ding kuan kum 80 le ci ahih cianga Pasian um lo mipil pana Jesu um hong suak Lee Strobel, journalist minthang, Chicago Tribune a detective te tawh na sem khawm a award a ngah liang pa in ah, amah Pasian um lo pana Khristian hong suak pan, Khristian pana Pasian um lo suak pa interview va nei ahi ve. Nung in ah, a si ding lah hi ta nai ciang, amah tawh kisai bang gen nop na nei a cih leh, hong kizia ngiaungiau in ah, a aw suak sunsun teng tawh, khangnote na ngai vo, "I really miss him," ci. "I really miss him." Phawk mahmah ing, hong mahmah ing. Hong ompihna ka tan ngei pen hong mahmah ing ci. Pasal khat lai Topa tawh kalsuan khawm ngei na hi uh leh, na kha bek uh a lungleng ngei hia? Na kha bek uh a lungleng ngei hia? Keu ta i ngei, Pasian tawh ka kibuan kik kul ta i bek i ci thei hia maw? Gilo eng ci kei un la, hehpihna tawh hong maisak un la. Na mawhna uh hangin, Pasian na dahsakna uh hangin na khitui uh a luan lohna sawt ta hia? Tua hi ei tuni a kong gen nop, gah na suan nop uh leh amah tawh kizop ding hong kun Topa hi. Khatna, zo suk samsam ding. Nihna dingin ah, tua bangin nong kizop uh ciang gah hong suang ding ci nua. Tua gah ding pen bang hiam cih leh, khatna dingin ah, Korin nihna a lian 3:18na et uh leh, Jesu sutna amah vangah a vang khat khit khat i khangto hi ci. Jesu nei na hi uh leh, a 30 degree kikhelna 360 bel om pah kei inteh, siangtho pa velval kei niteh, ahi zongin amah sun toto ding hi teh maw. Sun toto ding, a vang khat khit khat vang. I lungdam bawl a i gen, vang nei lote vang hong pia kik dingin hong pai. Pasian in amah lim le mel a hong bawl a image of God pen, imago Dei pen sia khin ahih ciangin ah, Jesu in tua pen hong pia kikin damdamin hong ultung semsem ding. Tua dingin ah Topa Jesu in amah vang tawh hong dimsak semsem nuam hi. Kei tawh nong kizop uh leh vang pha semsem ding ci nua. Nang hong mute, hong mupakte hi kei, nang tawh kithuahte in, hih nu hih pa tawh Pasian om khawm ei ci thei ding uh hi a ci ve Topa Jesu in. Vang khat khit khat, minthanna a cih pen Mangpau a glory hi in ah, glory pen vang ci-in let leng mansa zaw kai ve. Minthang i cih pen popular tawh hong kibang zaw ta in ah maw. Tua ahih manin ah, from glory to glory a khangto ding ci. Tua pen i gah khat nading. A nihna dingin ah, hih pen online a ngaite in zong ci pak ni. Hehpihna tawh leitung bup global Zomi bup in na ngai un la. Zomite in ah khami i teh ciangin ah, a letsong tawh kiteh hi ve. A hang den a i Lai Siangtho simna, Kha Siangtho in a man kisam a sak bangbangin a letsong khat khit khat a tuamtuam hong pia hi ci. A letsong a nial hi lo ka hi. Piangthak na hih leh bel letsong khat teitei nei ding Kha Siangtho tung pan. Amah innsung, Pasian innsung a na gamtat theih nading khat teitei letsong hong pia ding, letsong khat zong ngah lo na hih leh nang piangthak lo mangah bu. Hi mai, longmuah piangthak list ah om kha lo ding, piangthak sayan ah om kha lo ding na min. Ahi hang piangthak taktak na hih leh kha letsong khat bek nei ding. Ahi zonga kha letsong tawh khamitna na teh uh leh man lo ding. Pasian tawh nisim kithuah lo a, a letsong bek thupisak na hih leh nang letsong tawh midang letsong a kibat loh mana nang kisa thei dingin, kha spiritual pride kici, khalam kisak theihna nei dingin nang a tawh kibang lo letsong ngahte simmawh ding na hi ve. Neu et ding. Tua na theih loh kal a kisak theihna in hong dim dingin ah, nang na tuk ding na hi ve na theih loh kal. Tua mana letsong pen Pasian kisak bangbang a khat khit khat tungah hong piak hi. I theih loh pipi zong kinei e. A lamdang mahmah pen ka muan mahmah pasal khat, Vargas te, Mumbai te khat. Zuau hong phuak peuhmah lo ding khat. Mihing khat le nih bel tua cia lawm kinei te ka hi ve maw. Zuau hong phuak lo ding hi ci thei. Bangladesh ah va zin e. Muslim te na na mat sawm in ah, a mat sawm uh leh damiah tuakin, amah zong a kamtuam ngah cih zong hi lopi. Kiko gawp dan ei ve, amah na kiko a gen zong thei lo, lo, ci pai khe gawp dan ei. Tua pen a zinglam ciang a zak kik ciang a tua teng tai gawp un ah damiah tuak suak lo in ah. Tua kima te na gen kik ciang uh ah, hih a khangnote un India pan hong zin khat pen a sum suh sawm a va mat dek uh leh, aman vantung mite samin hih teng thahsak un ci kiko gawp in a, vantung khong ding lomlom a za uh ci e tuate in a. Ka lawmpa uh la tua khit nungsang a kamtuam peuhmah nei nawn tuan lo. A kiphat hong ci kei un la, Pasian minthan a ding hong gen leng. Ka gen mengmeng lohte khat le nih hong gen. Nungah Brisbane ka pai a numei khat teci hong pang uh hi, a pasal in zong thukimpih. Nung ka pai masak a, ken zong ka theih lohpih. Amah cina hi in a biakinn hong pai in, hong len in a, Jesu la mittang a len thei nawn lo. Ka hih ciang, Siapa va len ning ci-in hong len, hong let laitak current in sok bang a sok in a cinatna dam. A pasal tawh amau khitui a lungdam a, a om un. Ka pai kik khat kik, ka pai kik ciang na dam lai e. Ken a dam lam zong thei lo. Hong gen ciang kithei pan. Nang cidamsakna letsong nei maw? Nei lo. Nang Pasian in a zat uh leh ei thei lo a zong na zang thei lel e Pasian. Tua mana letsong khawng tawh na kham itna uh na teu leh piang lo ding. Pasian kisam a sak bangbang piakpiak hi. Tua hang ei ve, thugen siam mahmah. Kamtuam khawng pau zalzal, kamsang i cihte zong mawhna hong tuk et theihna kham i lo uh ei ciang. Thugen a kizang mahmah i sak khawng, numei hong tuk e, zu hong tuk e cih na muhte khawng uh, kham itna pen en letsong a kiteh kha i ciang. Thu um lo nangawn Pasian in zang thei e, letsong pia thei e. A hang thu umte i teh nading pen, dena pate nong sin. Topa Jesu in letsong tawh na teh un ci lo, a gah tawh na teh un ci. Bang hong gah ding uh, Galatia lian 5:22. Khatvei sim kik dia. Hong sim ning. Ahi zongin Kha Siangtho gah na tel ding uh, Mangpau na sim leh fruits ci lo ding, ahi aw gahte ci lo ding. Greek pau ah zong singular ei ve, gah ei ve, khat bek. Tua mana Kha Siangtho gah pen a dangdang tawh kibat lohna pen. Thu um lohte zong amau khom a hoih thei ahi ve maw? Sikan nei thei ahi ve. Buddha bata phungzihte zong amau khom a citak mahmah thei ahi ve. Ahi hang Kha Siangtho gah teng khatvei thu a nei thei pen Kha Siangtho na ten kumte bek hi. Tua mana plural zang lo. Gah khat bekbek gen ahi ve hi lai-a, gahte ci lo. Ahi hang tua a gah pen hih lamah na vua kei leh na khum hiuhiau, hih lamah na kei leh na lim mahmah ci-a, a gah teng khatvei thu a neih khop dinga a gen ahi ve. Fruit ahi ve, singular. Na ngai aw le. Kha Siangtho sawlna gahte khami taktak i cihte pen itna neite. It i cih ciang, aw, hong it luai phamawh kei ci den kei hi tuan lo aw. Korin 13 na sim uh leh itna in thuman lote sang zo lo hi ci vilvel leuleu ahi ve. Itna i cih pen romance hi lo, a ci nuam hi a ngei, romantic hi lo maw. Itna, lungdamna. A awlmawh pen tuang kizom dingte gel ahi ve, ZMC a dinga. Itna, lungdamna, lungnopna. ZMC sungah khami khempeuh aw, hehpihna tawh lungdamna le lungnopna ngaungau hong nei un ci-in hong thum nuam ing. Migitna zong kisam ve ang aw, kei a patin a. Kei bang kisam pah dia kingei phengphang lai zang. Hoihna, cihtakna, dikna le pumpi ki-ukzawhna. Pawlkhat hi kisam ang e. I pumpi uk zo lo. Pumpi lak a neu pen lei uk zo lo. Hi bang maw. Hih bangin a gamta mite thukhamin bangmah cih thei lo hi. Khami taktak mu leucin maw, hih teng khatvei thu na nei khawm uh ahi ve. Khatvei thu a hih teng nei khawm. Fruit, singular. Gahte ci lo, kha gah. Aw, hih teng kigawm khawm mi khat mu leng, hih zong nang deih nei ngei ci mah kei dia maw. Note, please don't judge Christianity by those who fake love, joy, peace, kindness, goodness, self-control. Nu le pate a kineih khem khat le nih hangin Topa Jesu nial kha het kei. Hi kei ve khangnote kiang. A kineih khemte hangin Jesu a hoih lo lamin mu kha kei uh. Jesu nei taktak a kizomten a hun tengin ahi zo kei zong khatvei bek hih teng khatvei thu a nei khawm ding uh ahi ve. Khatvei bek na nei khawm ta uh. Khangno research ka sim leh, science le philosophy sangin ah, khatna innkuan hoih lohna le nihna Khristiante, Khristian kicite hoih lohna hangin Pasian taisanna ni tum gam a tam pen hi. Surprise dan. Pasian taisanna number one reason pen family hoih lohna hang ci. Paul Vitz kici, na GK ding ung pia pak leng. New York University a psychologist minthang Paul Vitz in ah, a laibu na sim nop uh leh, The Psychology of Atheism kici ding. Psychology lunglutte na sim nop uh. Pasian um lo, leitungah mi minthang, Voltaire te hun lai, Jean Paul Sartre te, mi 30 val tang lai pek pan Pasian um lo, mi minthangte tuni dong Richard Dawkins te tan maw. Aman a vek uh a nuntakna hong sut ei ve. A kibang a nei uh maw, hehpihna tawh na ngai uh. Khat, Pasian um lo mi minthangte. Khatna, a neu lai uh a pa un sihsan maw. Ahih kei leh nihna, a pate uh dam napi in thanem zu khawng dawn sansan maw. Ahih kei thumna, a pate uh mi kician hi napi, sum le pai a sang zong tate kahsak zo napi, a tate tawh kithuah lo, kikhawl lote. Hihte tate pen in dotna hau in Pasian um lo suak nuam uh hi ci. Tang mahmah hi. Tua mana number 1 pen family maw. Number 2 pen Jesu puansilh kineih napi in. Lungdeuh mahmah in zong Melbourne ah Sydney lamah a minsia mahmah pa pen si ei ve maw. Cardinal Pell pen. Hong zong a keliang hi. Sexual abuse hangin. Khangnote, tua bang mite hangin Jesu nial kha lo ding hi hang. Lai Siangtho ah Jesu mah sutin amah neite om ding zia a cih kha gah mah lunggulh pen in nei in, tua mah Topa hong pia in cin ki-ap leng Jesu tawh kizom a gah suangte kihi ding ei ve. Aw, i vekin ah kha gah khawng gah tek leng maw. Nuam sin cia. Ke leuleu. Zomi na it taktak uh le mi phau na ci kai veken. Bangmah tan zong tung nai lo, Facebook khawng a i ciakciak hang kuamah nei thu la ding hi lo. Australia te MP khawng hong hi giap leu cin, kei Zomi ci ta kei le cin, Zomi pang kici ding hi a ci kai veken. A gah gah leng. Tual lai-ah tawi bang thang pelmawh ding hang a, tua man nuih ciamang lel ngam lo ding. I nung tham a nuih ciam lelte zong i mai-ah om ciang a mittang dim a zong ngen ngam lo ding uh hi. A gah leng. A dahhuai mahmah tua i thugen tawh kituak khat hong sim ning in ah, tawh na a bawl nuam hi ta hang in ah. Lai Siangtho Isaiah a lian 5. Hehpihna tawh, sanggampa Muang om lai ah. Keyboard. Hong, sorry. Hong, dena G key pen mah maw. Nang kong deih tawntung hi mah na tum la. Lai Siangtho hong sim ning ei, Pasian kammal, kei kammal hi lo. Kei tawh nong kitawite uh leh, kei zong ka cih lohna tampi om ding. Vantung dong mah a hanciam sawm lai mah hi. Ahi zongin ah hih na na ngai uh hehpihna. Isaiah lian 5, Pasian kammal hi. Ka lawm itpa tangin a lenggui lo a itna la ken hong sa ning. Zo la pai ahi ve. A laizang a tau 1000 lama tuallo sungah lenggah sukna khuk khat a to hi. Amah in lenggah hoih a hong gah ding lamen a, ahi hangin gam lenggah hong gah mawk hi. Tu-in Jerusalem khua a tengte le Judah mite aw, kei le ka lenggui lo kikalah thu nong khenna ding uh ka hong thum hi. Ka lenggui lo a dingin ka hih nai lo, ka hih ding a kilawm bang om lai ahi hiam? Lenggah hoih gah ding ka lamet laitakin bang hangin gam lenggah hong gah mawk ahi hiam? Ka hih nai lo, ka hih ding a kilawm bang ka hih lo om ahi hiam a ci ve Pasian in. Ei tungah hong ci tam. Khamkhual nang bang hang gah thei lo. Nang tawh kisai ding hi. A gawl ka susia ding a, a gawl ka susia ding a, ka tuancil ding hi. Lo khulin ka bawl ding hi. Kipuah loin kikho lo ding a, tua lo sungah lingkung le lingte a khang ding hi. Amah tungah meite in zong guah susak lohna dingun thu ka pia ding hi. Ei tawh kizomte in gah suang a, gah suang lote kitankhia in meikhul ah kikhul hi, ci a Topa Jesu. Ka lungsim hong la mahmah bel. Ka lenggui lo a dingin ka hih nai lo, ka hih ding a kilawm bang om lai ahi hiam? Ci ngeungau e Pasian in. India ten paunak, proverb, parables tangthuno khat na nei ung. Unau nih om, numei khat le pasal khat. I mite gualgual ding khawng kum 12, 13 te. A sang, u aw, ken ka neih tengteng hong pia ning, ka muamkhum neih tengteng hong pia ning, nang na peklum nga hong pia in, ci. A unu in zong, na neih tengteng nong piak ding leh, ken zong ka neih tengteng mah hong pia ding ei nau, ci-in a peklum neih teng a nau pia. A naupan sawm a neih hi napi, a A u nun thei lo le lai teh ci-in ah, bek pia hi ve. Zan hong ihmu uh hi ta, hong ihmut tak ciang un ah, a naupa ihmu thei lo. A u nu bel nak ditdik lungnuam taka, ken ka neih khempeuh ka nau pia khin ci-in lungnuam mahmah. A naupa lungnuam thei lo. Ka u in kei hih bangin ah a neih teng hong pia lo-in a kepsim om lai ding aw ci, lungnuam a ihmu thei lo ci. A kepsim om lai ta maw? Ken zong a kim a pia lo ka ci, aman zong a kim a hong piak loh om ding aw ci. Tetemsite aw, Pasian kiangah na hihna na luzang pan na khe dongah a full a na kipiak kei leh Pasian nang tungah hoih kim dinga muang zo lo ding na hi. A hang a full in kipia lecin amah zong a full a hong kipia ahih lam ciam kha ding cin ah, tua zah val a leitungah nuam om lo ei.